নতুন আলো, আসছে নতুন দিন। উন্নয়নের গতি জানতে হচ্ছে, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। বিকাশ হবে ঘরে ঘরে, বদলাবে সবার জীবন। রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। Tei oroni convener, the entire preparatory committee ni takhuk tei bukhuk songno bisi kwtalni advance hambai yapharo. Moncho tini kwbangma chini social activist rok, political activist, singer, advocate, kwbangma chini adong songrok achukjak. Joto adong songrokno ang paiphlaiya hambai tei hamjakmani yapharo. Chwng tini onek borokno rwchapmani, musukmanino khwnanan bagwi phaio. Phiyaba o rwchapma musukmani bisingono motring tamo, mono kisisa bujilainani dorkar tongo. Chini 184 jon raja sason khaikha chwngno, khoroknwi raja, khoroksa thwikha tei khoroksa bini bwsla takbo kwthang tongkho. Phiyaba democracy o rajarokni desh chaloknani khomota kwrwi phano tabukbo chini raja borom gwnang bubagra Pradyut Bikram Manikya kwthang tongkho. 118 nombor raja, je rajani bumung Jujaru phabo hwno, eba Hamtor phabo hwno, Himti phabo hwno. O rajani amolo tabukni Bangladeshni kwbangma jaga juddo joy khlaiwi chini juddoni itihaso juddo jidimani salno muitu narwknani bagwi 590 Khristabdo o Jisu Khristo achaimani 590 bochor pore chini Tring eba Tripura era abo chengjakkha. Chwng tini kung chuknani kok Tipra era eba Tripurabdo wansarok jara tini chwngsacha somchacha khe tongnairok, borokni calendar ni slai phano chini calendar bisik tham okra. Tini jara motring no swkmanairokno bo muitu wngo chwng. Je borokrok kwmajak tring no tewaisa sijari tisanai tubunai chini social activist rok, swi kwrwng rok, uansukna kwrwng borok rokno bo tini muitu wngo. Ang jeswk sai mano, 1970, 60 sal rogo Tripura era ni calendar bai Government of Tripura ni office o bo din tarik goni jago. Phiyaba jokhon Communist Party, CPM khomota o phaikha Tripura o, 1978 ni pore twrwk twrwk kaida khlaiwi government diary ebong government calendar theke Tripura era eba tring ni date rokno twrwk twrwk hunani arambo khlaikha. Ek somoi swkma sugwi borok berai rikha Communist Party ni sorkar. Omono ang khorang kotor baino sai mano, chini hukumu, chini laibumano swkmanani bagwi tinini bo moncho bwchaino ang ma sao, Communist Party ek nombor bodol borok chini hukumuno swkmanaini bisingo. Ebong bono mo tring rok kwmai thangmani, mono sochanani bagwi Tripura Tribal Socio Cultural Development Organization khlaiwi kaisa bodol achaikha. O bodolni bisingtwi tring tamo, hamtorpha sabo, o kokrokno pirjaknani chengkha. Tini ang mo moncho bwchai Tripura Tribal Socio Cultural Development Organization snamnai chini takhuk Jugendra Debbarma eba Joshua Debbarmano chwng tini belai belai hambai ma yapharo. Teibo hambai ma yapharo Naphurai Jamatia hai borok rokno, Gogon Jamatia hai borok rokno, borokni bisingtwi chini kwmai thangmani tringni laibuma chwng tawaisa kiphilwi mankha. Pogwi thana kokya tini Olindro Lal Tripura hai borok, je borok kwmai thangmani chini tringni calendar no tawaisa swiwi tringni calendar tini sapokjago. Poroborti somoi swikwrwng Binoy Debbarma kosong kwbangma tangphangrok, hukumu mission ni adongrok, tinini montri Narendra Chandra Debbarma chini yong NC songno chwng muitu ma khlaio. Borokni bisingtwi mo tring eba chini hukumu laibumarok tawaisa chwng kiphilwi mankha. Chini political difference tongwi mano, kintu hukumuno laibumano rutuk thani tini NC Debbarma hai borokni bumungno chwng muitu ma khlaio. Teibo muitu ma khlaio Khwaini chini kata koto prokar hwnai yong Narendra Debbarmano bo tini chwng muitu ma khlaio. Muitu ma khlaio tini Nanda Kumar Debbarma hai borokrok, jara tringno rutugwi, Tripura gwnangwi, Movement for Kokborok bumung rwui tini tring palai laimani. Ruhi Chandra Debbarma, tinini him tongnai tangphang Bijesh Debbarma, Anthony Debbarma songrok borokni obodanno chwng pogwi thangnani kok ya hai se. Swkmajagwi tongo hwnwino chwng nugo chini eker por ek chini laibumano hunani bagwi tini bo chesta choli tongo. Maharaja Bir Bikram Airport wngmani age Agartala Airport no Rabindranath Thakur Airport snamnani bagwi CPM sorkar kwbangma chaitokha. Andolon ni bisingtwi, kebeng laimani bisingtwi, khorang tisamani bisingtwi, chwng tini abono Maharaja Bir Bikram Airport snamwi mankha. Chini Astabol Moidan rok bumung philjagwi tini abo Vivekananda Moidan snamjakmani chwng nukha. Chini kami amchaini bumungrok bebak buini kok bai tini pharjagwi tongo. Mono jodi mwthang narwknani hwnkhe chini thani rajyo chaloknani khomotani dorkar. Bubagrani logi tini bubagra eba maharaja rokni Bharatborsho kuno sason khainani khomota kwrwikha. Lokho lokho borok, hajar hajar borok bubagra ayuk lokthung hwnwi chwng phataro chirikhogwi tongman bai simino chwng hano chalogwi manya. Hano chaloknani bagwi thansa tongwi chini MLA kwbangma ma khainai, MP ma jidi rinai, democracy o MLA, MDC, minister, MPs rok se borok laibuma ebang sason khlainani political decision ni bisingtwi hasteo tamo tamo wngnai borok se chongo. Bini bagwi takhuk chwngno chwng ma sao, chini mo thansano chwng politically bo thansa wngwi chini phanno ma phunuknai. A jorao se thangwi tini chini bubagra muchung phano bini joto kok nangya, sorkaro achuk tongnai, phatarni jara phai tini mukhyamantri montri wngnairok chini borokni hukumuno swkmai tongmani mo samungno mwthaknani bagwi chwng thansa tongwi political unity ni bisingtwi chwng chini politics no bo gurutto ma rwnai. A politics ni bisingtwino Greater Tipraland no tisawi Greater Tipraland ni sason no chini ha chini sason mangnai chini mukhyamantri chini bisingtwi chini hano chaluknani khomotano chwng adai ma khainai. Mo bo tini kaisa, mo tini 1432 no bidai rwui 1433 bisi kwtalo chini muchungmani, chini hasteo chini sorkar wngthung, chini hao chini sason wngthung, abono bo chwng muitu tlangwi nogo ma kiphilnai. Takhuk tei bukhuk chwngno kwbang kok ang tini kwcharnan muchungya, moni pore bo tei pasta jagao thangwi takhuk tei bukhuk chwng bai tring bisi kwtalno lamjak soknani pandao ang ma manjaknai. Teibo norok bai tongnani muchungmani, tarpore bo somoini obabe chwng ma thangnai oroni. Belai belai jotono paiphlaiya hambai. Tei 1433 tringni bisi kwtalni hambai. Tei advance Christmas tei English New Year ni hambai yapharwi ani kokno ang orono mwthaksinai. Tiprasa ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. গলি গলি মহল্লায় সুর শোনা যায় একটাই। গলি গলি মহল্লায় সুর শোনা যায় একটাই। মানুষের অধিকার ঘরে ঘরে আবার। আসছে সুখের দিন, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। প্রতি ব্লকে পঞ্চায়েতে গ্রাম পাহাড়ের উন্নয়ন। হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে প্রতি ঘরে।